Yento khandenze lithi kalomntanami. Yini okubukelene nale TV insasa le yonke? Yo hayi mama ngosazoqala le series yami endiyithandayo. I-series eyahleli ithene nale oko ndathi kanti kuthuma ukutya ungafuni undenzele ukutya. Mama kunini sihleli apha ungandithumi ngoku Hayi ndawuyicima kaloku ibhatelwe ndim naladishi. Yawubhanda awuyicima ndasuka ndiyigcime kaloku. Mama wena ukwazi uzenzela ukutya okufanele kwenze mina ukutya. Hayi mama ndiyakucela hayi. Hayi ndincame. Hayi ngela mfazi nenkosi imali le. Uyabona ukhawuleza kanjani? Uyambona iphethe intonga. Uzothini mama? Fika sikumnyama. Ho, awesiza. Lo mama nakwengena. Ubulela ubanibani ubulele lo mfazi apha ngasentsha umama sukude. Mama uyangena. Yo. Sizawuthina imali yami. Sizimele kaza. Lesisa. Mama, lungisa kuba uhambile. Ngimangacini ba wo umngayini ukufelwa ngwe mama. Oh mama. Asazombhatala.